minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah ma daqat illa wa farrajaha Allah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Tiang hormati para guru-guru tiang, inaq tiang, jamaah pengajian, semua pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, selapuq yang sempat hadir pada malam hari ini, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini mauq ite bareng-bareng iktikaf di rumah Allah, bareng-bareng ite berniat silaturahim, berniat sembahyang jamaah, berniat nuntut ilmu. Mudah-mudahan selapuq niat-niat siq bagus yang kita niatkan pada malam hari ini, mudah-mudahan dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqomahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan ite selapuq ta siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, siq nengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan ite selapuq ta mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah mudzakarah pengajian rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Jari salah sopoq di antara perkara siq santer, siq ne penting untuk tetaoq, mulai lengan, ya, titik bengekne lengan awal, nah, ine di antarane perkara solat ini penting untuk tebareng-bareng taoq. Karena ndeq naraq perkara siq minaq dengan amun tinggalang ye, ino ini ye sugul dengan Islam. Nih, kecuali sembahyang nih. Jadi aran solat ini ndaraq regaq-regaqanne. Oh, amun puase, ndeqne mampu dengan puase, kanggo ndeqne puase, laguq laun ne qadha ye, papaqne siq sehat, misalne sakit. Toaq ndeqne mampu puase, seandeqne amun puase ndeqman asar sekarat yang pun tada toaqne. Kanggo ndeqne puase. Agu amun solat jene, oh, ndaraq tadah, ndaraq regaq-regaqanne. Harus tegaweq ie ne bagus sesuai kance rukun syaratne, siq badaqne ite dengan hadis melalui para ulama-ulama ta. Oh, harus ino. Ne tebau misalne buteng tindoq, oh, tokol. Tebau tokol tindoq. Tebau tindoq berbaringlah. Tebau berbaring isyarat. Tebau ngadu isyarat. No, mana-mana ate ni siq milu. Tebau ngadu ate. Mate wah mun ngadu jane. Ni mate mun ngadu. Ene tao ngadu ate jane. Nah, artine santer siq ne penting tejaga solat ini. Oh, saking pentingne kan ie jari sebutangne ino kan, bunyal Islamu ala khamsin ino. Islam ino tediriang melalui no lime perkara. Salah sopoq di antare siq lime no, di antarene badaq ni tele itu Nah, bagus-bagus sisi te dakoan gawe salat ini. Jaga ya, nah, bagus dakoan. Nah, leq sopoq riwayat, riwayat Imam Ahmad bin Hambal. Jelasangna, apa ngena? An Abi Muslimin At-Taghlabi qal, dakhaltu ala Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu arda, wa huwa fil masjidi, faqultu, ya Aba Umamah, inna rajulan haddatsani anka annaka sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ya, Abu Umamah, kana, kan wah tiang bedengar araq sahabat dengar tiang dokoan pelinggih pernah mendengar baginda Rasul bebasa, "Man tawadda'a," sai-sai wudu, "fa asbaghal wudu'a," sempurna isiqna wudu. Oh, nah, bagus ite wudu. Nah, mulai lengan niat, isu muke, no, harus tetaoq sino. Aku yakin tiang, insya Allah, mun sekedar wudu, masa ndeq tegin taoq kan. Nah, mulai lengan wudu harus tetaoq. Jadi batas temisoq muke, mbe kira-kira batas temisoq muke dalam wudu harus tetaoq. Nah, jadi kan misalnya batas misoq muke ino, lengan atasne ino mbe ye toqne tiuq bulun dengan normal. Bulu. Nih. Araq dengan ndaraq bulune, lolos. Botak kanan tiang. Mbe batas tene misoq muke, masa tene bendi su. Tetep liti. Kenapa? Karena itu batas bulu dengan normal. Bawaqne harus nemisoq leq te. Leq tone tiuq gigine sine. Nah, ini entah nak lagu mau nemu sampai itean toq temisoq muke. Nah, itean. Nah, terus amun leq ite je, ma bainal udhunaini, antara dua telinga. Nah, jadi nah, untuk misoq muke harus kena isiq te. Jadi pelungguh misalnya si mele misoq muke, si araq cet, atau mungkin araq misal ibu-ibu si masih ngadu parano make up. Sinine, atau araq memang ngadu make up dagang anu. Nah, skincare apa ki gana arane tiang taoq. Ino sedih julu no. Kenapa? Harus nenyedi no. Agana ngumbe, agana tama, kena aiq sini tipaq kulit si tebisoq no. Nah, mun araq si bedeang baoq. Mun tadaku kejik baoq ini, ha. Nah, baoq ini bagine dua. Araq baoq si kasifah, kasifah nu si tebel. Nah, araq baoq si khafifah. Apan khafifah kurang lebih si ndeqne tebel, si tipis. Jadi baoqne baginda Rasul nu ndeqne belo, cuman penoq. Bahasa ente apa kira-kira no? Oh, jadi ne tebel ngono. Oh, ngono baoq baginda Nabi ni. Mbe ukuran tebalne, mbe ukuran tipisne. Amun pelungguh ngeraos kance ie, jarak semeter kance ie, penggitaan dakuan kulitne, si taoqne, si tiuq baoqne, ino tipis. Amunne tipis, wajibne kene aiq tipaq ne, tipaq kulit sino. No, amunne tipis. Mbe aturanne mare si beru, amun pelungguh bicara ama dia to kelihatan kulitne. Laguq nendeq gitaq juga, nendeq kenoq baoq batur. Gitaq lengan julu. Apa tengah raos? Laguq amun tengah raos ndeqne penggitan kulitne, make ino tebel. Amunne tebel bare cukup ngebasuh muke ini saja. Setelah ino carante sunahangne bait aiq, kemudian diginiin dalam lengan dengan ino. Menyela-nyela, takhlilul lihyah aranne. Ino sunah. Dendeq lengan julu ngene. Oh, ino je ide nyisirin arane no. Ino sunah ino. Ne lengan dalem ngene. Nah, no atas lengan te bawaq no. Ngono lah kurang lebih. Karena belo kan. Arane ne te bedoe baoq ite be ngene-ngene wang kun te. Nah, jadi nak, no, harus tetaoq. Harus tetaoq no, bisoq ime, bagus sisi te gitaq kuku tendah. Oh, mun belo-belo sekediq, sediq ye jemaq, jelo Senin, Kemis atau Jumat. Nah, ngusap otak. Oh, ngusap otak. Jadi si tekusapin otak te bau. Bulun te bau. Bembe. Dengan si araq bulune, bulune usap. Dengan si lolos naraq bulune, otak kena gosap. Ning bembe. Nah, kemudian berikutnya, araq kadang ibu-ibu te, ane iya. Bisoq belongkar anu. Nah, bisoq belong bahasa tiang. Bet yai bisoqne belong. Araq dengan dah ite ndeq tulak bisoq belong mun te si mama. Ngume pendapat para ulama tentang bisoq belong ino berbeda pendapatne dalam mazhab Imam Syafi'i. Amun ite si kaduang te pendapat si mama no ndeq tulak bisoq belong ino kurang lebih pendapat Imam An-Nawawi. Yang pun ndeq tulak bisoq belong. Mun ibu-ibu jem bisoq ye belong. Kenapa? Kuatangne pendapat Imam Al-Ghazali. Dan dua-duane ino termasuk lengan mazhab Syafi'i. Nah, no. Jadi nah terus bisoq nae. Mun pelungguh bisoq nae, sediq julu selapuq si minaq ya naen te sino. Ndeqne tame aiq tipaq kenalaq. Kadang dengan bahasa tiang betenggale. Apa bahasa tini? Nggaru ino. Oh, kadang beridak-idak kita no. Oh, kadang dengan si beridak-idak ini, selesai misoq nae, bae goro ya, lemare timun toaq nuruan. Udah timun toaq. Leman bersih, tempo idak nano. Nah, berarti no ndeq naman bau teme sino apa arane. Bau teme sino bersih juga rosok no bagus. Nah, ya kenana man tawaddaa sai-sai wudu fa asbaghal wudu'a sempurna sino wudu. Fa ghasala yadaihi wa wajhahu wa masaha ala ra'sihi wa udhunaihi. Tsumma qama ila salatin mafrudatin. Sai-sai wudu sempurna sino wudu, setelah ino berari tiba salat fardu. Nah, nih, sai-sai wudu, lalu ingat sempurna wuduna. Setelah sino lekaq tiba salat fardu. Apa ngana mauqna dengan sino? Ghafarallahu lahu fi dzalikal yaumi ma masyat ilaihi rijlahu wa qabadat alaihi yadahu wa sami'at ilaihi udhunahu wa nadharat ilaihi ainahu wa haddatha bihi nafsahu min su'. Apa ngana? Sai-sai wudu sempurna siq wudu, terus lalo ye tipaq salat, maka leq jelo no teampunin dose naene si tipaq si ndeqne keruan. Teampunang dose salaq imene, mungkin wah jauq barang si ndeqne jelas. Kemudian teampunin dose telingene, mungkin telingene wah denger gosip, wah denger sumpaq senaq, ampunangne. Kemudian teampunin matanya yang melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Bahkan dalem atene pun sang naraq leq dalem atene suuzon, niat-niat si ndeqne bagus. Maka ino teampunin side-side Allah. Kenapa? Berkatne bagus sine wudu, setelah sino bagus sine gawe salat. Nah, kemudian faqala wallahi qad sami'tuhu minan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amra. Oh, kata beliau, oh nggih. Wah, aku dengar baginda Rasul ngeni dakuan carane laeq, dakuan basa baginda Nabi, ya wah ngeni ongkat nengan. Jadi ya basa baginda Rasul. Nah, artinya apa Bapak Ibu tiang? Ternyata salat te si bilang jelo ino langanna Allah Ta'ala gin ngampunang dosa salaq si gawena si selapuq awak te si. Nah, makan pasti araq doang dosa salaq gawe te bilang jelo ini pasti naraq. Mungkin ita tahu ya lagu araq doang. Bahkan jelasangna leq sopoq riwayat antara salat si sekeq kance salat berikutna ino kafarah lima bainahuma. Misal araq dengan gawe dosa salaq, lagu dosa si beji-beji. Leq apa, leq subuh gawe dosa salaq. Tegena sembahyang zohor, ampunangna dosa salaq si gaweqna leq subuh sino. Amun araq dengan lengan zohor sampai asar, araq dosa salaq gaweqna. Solat asar ya, ampunangna side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala leq solat asarna. Araq dengan lengan asar sampai magrib, nganggur-nganggur, atau mungkin tokol-tokol, barang, ya, ibu-ibu kadang girang ya tokol selesai asar. Atau kadang girang tokol sambil begutu-gutu, ibu-ibu kan kadang. Biasanya begutu-gutu, begutu-gutu bahasa tene? Begutu-gutu, ino pasangannya gosip. Sambil ngeneq gutu no. Lebih tahu ke rubin. Sambil ndak ngono-ngono. No, kadang no. Mun dosa bejiq lagu ni. Ampunin side-side Allah amun sembahyang magrib. Araq antara magrib isya, dosa salaq gawena sembahyang isya, ampunin. Sampai ngono terus. Makanya amun araq dengan si solat bilang jelo lima waktu sehari semalam. Bagus sinen jaga solatna, maka insya Allah dakuan dengan sino, insya Allah kah tejaga ya side-side Allah lengan dosa salaq. Bahkan jelasangna, riwayat ini araq endah. Mun araq dengan, jadi dengan si aran dengan salat lima waktu, ino maraq angkun dengan mandi lima kali dalam sehari semalam. Ino pun toqne mandi air jernih, bagus, bersih. Maraq angkun leq bale ini no araq kolam atau sungai lah. Airnya jernih luar biasa. Kira-kira pira kali dia mandi sejelo? Hah, pira kali dia mandi? Dua apa sekali? No, sekali ngene. Sekali doang bersih ta. Apalagi te mandi lima kali, seleken te bersih gagah kan. Nah, ino perumpamaan dengan si solat lima waktu sehari semalam. No, jadi lima waktu lima kali te mandi, si seleken te bersih. Seleken te gagah, apalagi make dengan adu pengharum-harum. Seleken baik kan? Ya ampun, mun te aning masjid apa sunnah ino. Aning masjid te si mama terutama sunnahna ngumbe khudzu zinatakum inda kulli masjidin ngana dalam Al-Quran juz 9 mun te khilaf. Ino suruq ni tanjurang ni ta amun te aning masjid kaduang pakaian si bagus. Mun abu baharum-harum aning masjid. Kena demen dengan leq deket si solat ini. Ni je papa na midang nang na harum. Pada ning masjid jena ya jama-jama adang. Kebalik. Nah, mun te aning masjid ite si mama si harum no kaduang. Kaduang minyak harum. Nah, agak na demen dengan leq deket khusyuk dengan no solat. Nah, jadi ngeno si nang umpamayangnya isi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sesungguhna dakuan si aran apa, si aran solat lima waktu ino maraq angkun te mandi leq sopoq tempat sungai kokoq no, kokoq bahasan tiang no, tempatna bersih aina, nyereng jernih luar biasa. Ite mandi nyebur tenu keseleken te bersih. Nah, nih kurang lebih Bapak Ibu tiang. Maka oleh karena itu, ite sebagai umat muslim hendakna tebagus-bagus sangkun tenjaga si lima waktu. Yakin tiang selepuq te solat ite lima waktu. Nah, cuman kadang mbak araq si telatan, dih, araq si jamak-jamak, araq si sembahyang jamaah jaga. Nah, macam-macam model ta. Nah, kadang araq dengan papahna bedoa aja jumati na becat langsung tekabulang doana si Allah Taala. Papahna nanggor Allah Taala aja nengke julu ngena doang masih suwe ni. Papahna bedoa aja, ya Allah, hujan angin no, angin apa arana tangis ini, mete kabulang doana. Jadi artinya apa Bapak Ibu tiang? Jaga si lima waktu ini. Nah, bagus itu jaga ya. Nah, mun te mele yang pernah anu sebutang, nah, no. Amun te mele na periri kehidupan te isi sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka periri si lima waktu, insya Allah periri na kehidupan te si Allah Ta'ala. Si lima waktu terjaga. Nah, lagu araq dengan, kan seandainya Kehidupan tiang ngeno-ngeno doang idap, lele ngelek sampai nengke. Mete rizki yang ngeno doang lueq rizkin te, padahal pegoyan te lueq. Nah, coba kita sang sembahyang nu masih konslet. Solat nu masih kena ndeq nepas. Ha, jadi ya nah penting untuk tetaoq. Nah, sehingga selain tetaoq keutamaan solat, maka insya Allah kalam ini tetaoq endah tata cara solat si ya si kena lah, si bagus, sesuai kanca Al-Quran, sesuai kanca hadisna. No, ini araq kitab At-Taqrirat As-Sadidah arana. Ini araq kitab At-Targhib wa Tarhib arana. Araq leq bale aran sekeq kitab eno arana Sahih Sifat Salatin Nabi arana. Eno jelasangna secara full. Ngumbe angkun sara baginda Rasul isembayang. Oh, ngumbe angkun rukukna, ngumbe angkun sujudna, ngumbe angkun butangna, ngumbe toqna ngoloq ime, selapuqna. Nah, maka nengke ini tiang praktikang ide nengke ni. Caran dengan si solat ino. Cuma temudi maca kitab ni. Nah, caran te praktik kembayang nengke ni. Oh, jadi ndeq sampai jangan tetoaq yang kan nu udah model sembahyang te merike ini ke bareng-bareng. Nah, tapi. Nah, caran te solat no mulai dengan bebutang. Jadi caran te bebutang dalam solat ino, ite si mama, caran te butang si mama ne, maka mun bau ne, mun dah sehat. Nah, ini cara dengan sehat ini. Ndeqne, mohon maaf, ndeqne kurang-kurang sehat. Artinya kekah masih awak ini. Ndeqne araq si sakit-sakit kaeng. Baik sakit kaeng mudi lain cara ni no. Ini cara si sehat june. Cara sehat no. Mun pelungguh solat Bapak Ibu tiang. Amun ite si mama, maka naen te ino kurang lebih. Inilah jarak. Sejengkal. Oh. Kurang lebih ngene lah. Nah, sejengkal. Jarak apa arana ngangkang. Nene nang ngene lalu. Ada sembahyang ngene sembahyang. La ilaha illallah, khotimah pira terjangkal nene aja no. Jangan. No, ini semama. Lagu dah kapun tengah sejengkal, ndeq so bilang dah sembahyang dah bejangkal dah ngene. Kira-kira yang wah ya. Bebutang tene. Jadi perlu ku kira-kirain, ini si mama ne. Jadi nah udah ngene. Nah, mun pelungguh ibu-ibu ripet. Ida jadi ripet. Ndak ida ngene. Si mama ngene kebalik. Jadi ibu-ibu ne ripet. Oh, ne wah. Wah, bapak-bapak agak bukayan dikit. Nah, terus amone bau, amone bau ne. Jadi amone bau naen ne nandang kiblat. Jangan julu ngene kan. Kadang-kadang ngene naen tabi no. Miring. Gitaq be mun, kenapa? Jadi secara kesehatan, amun ngene site lebih kuat bebutang te. Lebih bagus apa arana no, kuda-kudane ne. Lebih kuat. Daripada ngene lebih mudah yakin ngenoan sekali. Buktiang ya. Oh, secara kesehatan lebih kuatan bontang ne. Lagu aran jite manusia kadang beja tok nemai, ne meleng ku ngenteng anu. Ngene wae tembayang. Ah, agene mare si bro. Ini ya carane lah kurang lebih. Jadi amun bau naen pelungguh no. Nah, ini. Loh, sakit naen te. Memang sekali lagi ini memang si penting dalam sholat ini memang tegak berdiri. Bagus ngono. Hanya saja mumpung pelungguh masih sehat segar, pilen cara si paling sempurna. Kurang lebih ngene lah no. Oh, nih, lengan te bebutang, wah keruan. Bebutang nih. Nah, setelah te bebutang terus ngangkat ime takbir gitu kan. Ngangkat ime takbir. Nah, takbir sino na sejajar. Jadi Dua ino, hadzwa mankibai kanca hadzwa udhunai, ngana takbir sino. Takbir sino si pertama na sejajar kanca telinga. Si kedua araq na sejajar kanca, mun basen tiang, toaq. Basen de pundak lah. Nih, nah. Allah. Nah, atas jajar nih. Kurang lebih kan nih lah, nih. Nah. Allah. Nah, nih sejajar kanca nih. Atau jajar kanca nih. Sing ane aja. Ndaraq ino. Mana ngene? Ndeq iya ino. Ndaraq tanya tetok dalil ino jaq nah. Jari si kena ino tabe sejajar kanca telinga. Atau sejajar kanca toaq. Ngeno kurang lebih no. Nah, makanya ita mun ita si mama nagak bukayan isiq te iman te. Oh, buka wang ne. Amun ibu-ibu gak tutupan. Ide ibu-ibu dengan araq de jaga ide. Kan dari tetu ini. Jadi ide ibu-ibu na tutupan kan ne. Nah, jadi wah no. Tong ne. Ite si mama jaq bukayan sekedi. Aku ndeq-ndeq dah. Kanan temesaq depen masjid ketimaq. La ilaha illallah. Ndaq nang alon dah. Jari nah selo-selo laguq mai. Jari dengan amun solat nak kena gerakan de nulak lelah sembahyang. Selikene mai. Laguq kadang aran je ite manusia kan, kadang lelah, kadang macem lah. Yang penting sembahyang wah. Wah, kena kurang lebih. Jadi, kena angkun tah. Jadi ibu-ibu yang kuna mula takbir agak ripetan. Terus si mama agak bukayan. Bembe teka dua. Ne kanggo, ne kanggo bembe. Nah, terus cara te takbir iman te ne andang kiblat ne. Kenek andang kiblat. Apa aran ne? Bagian dalam. Telapak tangan bagian dalam dendeng ne. Mbe andang ini, mbe andang ini. Ini nandang kiblat. Songon ndi. Ini ya. Tapi ini andang kiblat. Parana telapak tangan bagian dalam andang kiblat. No. Jamak-jamak angkun te. Nah, terus ne iman te ne ndeq na bebuka. Gagar merekulat ino. Mereparan tengkong karan. Ndeq na kane. Ndeq na beripet endah. Laguq jamak-jamak no. Ndeq na langsung mabutang lalu laguq na ngene-ngenean no. Lemas, lemas lah. Marang kunde si berindu telirana mani. No, no. No, ngene, ngene. Ini dah ngene lalu. Ndeq iya no, jamak-jamak. Allah. Nah, yang kundangan mun takbir dalam salat. Takbir ino ndeq semakin atas, semakin bagus. Ndaraq sino jene. Jadi kurang lebih ya cara ente bertakbir no, mulai lengan naik. Tapi berarti si mama kan. Nah, terus Allah Akbar. Atau Allah Akbar. Ibu-ibu ripat. Allah Akbar. Jari wai no, ibu-ibu. Nah, nah, kemudian berikutnya, nah, berikutnya, jadi ini lanjutlah, mulai lengan ne sampai ne, lun tebaca dalil mudi lagi tapung. Nah, nah, berikutnya ngumbe angkun te terus iman te, tangannya kita itu araq beberapa pendapat ulama, taoq te sing ulu ime dalam salat. Pertama, kan wah beru Allah. Nah, ini beberapa tempat. Apa ini? Oh. Allah. Nah, nah, nih, jadi cara ente no kurang lebih engko iman te neke. Jadi pertama naik nih Allah. Nah, nih bau ke nih. Atau Allah. Bau endah. Ida ibu-ibu. Allah. Jari wai no. Maraq de jaga ida kan. Nah, terus to imante. Imante ini berbeda pendapat para ulama. Araq pendapat ulama kurang lebih araq enem. Toq te ngulu ime dalam solat. Araq pendapat sekeq leq bawaq pusat. Allah Akbar. Ndaq kedua ini ide. Ide ngantuk ini ide sembahyang lo ini. Allah. Ya lapar wan sembahyang. Dende. Ino ulama lain ngaduang ini. Dene mazhab Syafi'i. Jadi pertama leq bawaq pusat. Kedua pas leq pusat. Jadi ngene pertama, kedua nih. Ketelu araq antara dada kance pusat. Antara dada kance pusat. Nah, sekeq, dua, telu. Nah, nih. Keempat, antara dada kance pusat laguq aning kiri sekediq. Sekediq laguq ndaq nalu alo. Araq ngene nih. Ada sakit maag nanti ya maag ngene. Sakit teng kan. Sekediq nano. Oh. Ndaq nalu lalo ning te. Jangan. Jadi pendapat pertama sekeq, dua, telu, empat. Pendapat kelima, nih, dada ning nah. Allah. Araq ino, araq. Ndaq kereren dengan mun araq kita ada ngono. Ndaq kira ngono-ngono. Tawaq ku kan ande no. No, ndaq elen lalu. Nah, berikutnya araq Allahu Akbar. Nenu lama sedakap ngene ya no. Allahu Akbar. Nih langsung lurus. Jadi cara dengan takbir ino Allah, sai, dua, telu, empat, lima, enam. Beda keduang, sai keduang. Ndaq mentang-mentang, wah, aku dengar rubili ustaz. Rakaat pertama ini keduang nih. Rakaat kedua nih, ketelu nih, keempat ngene ide. Ndeq kanggo. Sai de bait. Beta bait. Keduang si pada ajar ni te oleh guru-gurunte lengan mazhab Syafi'i. Mbe ya, toloq imante sino antara dada kance pusat. Nah, ya, nah. Para lebih ngene lah. Nih, ya carante. Nah, jadi Allahu Akbar. Nah, ya no. Jamak. No. Kemudian carante noloq imante sedekap, sedekap bahasa enten di. Nah, dalil-dalil aja jamak mudi no. Ini praktik no dulu. Carante no tabe, cara pertama pelungguh nih. Ibu jari barang parane nih telunjuk. Yen jauh apa bahasa ente nih? Petekenan ime. Ngene carante no. Ini cara pertama. Nah, cara kedua bau na ngene, dua iman pelinggih ngene. Cara ketelu bau na telu ime ngene. Cara keempat bau na ngene. Jadi carante sing oleh ime kurang lebih. Nih. Atau, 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 paham ini kira-kira? Nah, beda keduang paling bagus aja sing ngene. Sing ngene. Nah, Allahu Akbar. Selalu kita sembahyang mai idapna. Nah, ne wah ne. Nah, ne yang kunte ne papah tasi takbiratul ihram. Nah, ne yang kunte. Jama mai idapna. Nah, no kurang lebih. Jadi sekali lagi lengan nae sampai ime sampai taruh tangan yang kunte. Jadi mulai Mesir je selapuqne gitaq te dengan si solat ini. Jadi araq batur tangan ni Allahu Akbar. Ngene wah sembahyang. Itu toqne sembahyang kecuali mun temele liwat ngene ya. Pembadaq dendeq liwat ngene ino. Dendeq bingaq bingung mun misalne lalo ide umur yang beda dengan ini ndak ngenongkat. Yang badaq ide dendeq liwat ngene ino. Nah, nah. Aku kita mazhab Syafi'i je selalu lah. Nah, ada baru nak kurang lebih. Nah, ini carante. Kemudian berikutnya ruku. Ruku itu. Ruku ino ngumbe. Jadi dalam kitab ino araq aran aqallur ruku', kemudian akmalur ruku'. Paling sekediqne ruku ino. Jadi ruku ino intine paling sekediq ini nih, sini nih sempurna. Ino ruku ino yang penting ne berbeda angkunte si babutang kancente ruku sekediq, misal ngene ne ruku. Nih. Nah, misalnya paling sekediq sakit kaeng ndeq, bau dengan ini. Bau ini. Ndeq ngumbe-ngumbe ini. Sang kaeng ndeq sakit. Bau ini no. Ndeq ngumbe-ngumbe. Oh, misalnya. Bau nah misalnya aku ndeq nulak ngene, mana ngene, mana. Sana mele ngetes kan, ngetes lain juluq cara ruku kan. Bau nah kan. Tapi paling sempurna na ruku ino maraq L lah. Dait ne lurus bejulu. Jadi ruku ino ndeq ne semakin bawaq semakin bagus, ndeq. Ruku ino tepat ne ino marang ke L kurang lebih amun tetoloqang botol Aqua leq pun apa leq bongkorne ndeq nulak genteri. Araq dengan, mohon maaf, ruku deh, tabe imane meleku ngene no. Ndeq ye, iman te no kedeng no, tabe no. Kedeng ini, ini kedeng, ini kedeng, ini kedeng bejulu. Oh, araq dengan ngene. Atau ngene, aduh, lain-lain doang deh ye no. Deh ye no. Oh, sekali lagi, cara ente ruku. Iman, naen te kedeng, iman te kedeng, ne dah bongkor te kedeng, maiq nah. Ne. Araq dengan. Araq ndeq sing ngeno. Araq, wah, iteng kita. Oh, kata begaq sakit kaeng tina. Sakit tina apalagi si toaq-toaqan. Araq dengan maraq si beruq no, te toaq nane. Ndeq ye no. Ne kurang lebih nah. Nah, keketut tedet ini, iman tene, ini kurang lebih nangane tabe no, ne kita nah. Amun tetekang ya, kalau kita naikkan begini, seolah-olah langsung andang kiblat. Nih, ndeq dengan nih. Mun tekang be andang ini. Kiri kanan ini. Mun ngene iman pelinggih. Apalagi ngene. Kemudian andang ini. Paling tepat nang ini no. Ini kedeng. Nah. Oh, cara ente siapa arane? Ruku. Nah, no, praktikang ya adeng-adeng. No, cara nah kurang lebih. Nah, jadi iman te no, ne no. Nah, biasa-biasa, no. Terus setelah ino, i'tidal. Nah, i'tidal no, det ingat kan araq tumakninah ne leq ite. Nah, lun tebahas ya. Ini sekedar apa, praktik doang lah. Agen te taoq lun dalil selapuq lun araq be mungkin mudah-mudahan berikut-berikutnya. Nah, berikutnya i'tidal. Nah, sami'allahu liman hamidah. Maraq angkun te si takbir no. Ya angku iman te. Jadi, sami'allahu liman hamidah. Langsung turunang ime sini. Neneq. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Ngene ndeq araq dengan ngono. Ndeq ulaq. Kenapa? Rabbana lakal hamdu sino zikir, ndeq ne doa. Amun pelungguh bedoa baruq tangane, mbe ya doa kunut. Jadi doa kunut no Bapak Ibu tiang, amun pelungguh bedoa, kan sunnahne ite dalam mazhab Syafi'i mun tekunut no sunnahne ino ngangkat iman te. Amun pelungguh kunut ne, ngene cara nde bedoa, ne, kan iman te, nah, ne. Maka lihat iman te tegita. Nah. Allahumma hdina fiman hadait. Ngene. Laguq amun ngene cara nde bedoa aja nah, pesujutan no gita. Ite tao gin kita doa. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Ite tao. Laguq mun nde bedoa ngene apa kunut je, iman te gita. Laguq mun ngene angkun te bedoa kunut je nah, pesujutan gita. Nah, mun sami'allahu liman hamidah, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Nah, ini paling puncak lah. Pada cara. Nah, no kurang lebih. Nah, berikutnya ruku, sujud. Oh. Sujud no, amun dalam kitab Bulughul Maram, dedua naraq riwayat. Nah, baik si keketutne bejulu turun ataupun umene bejulu turun. Amun ite mazhab Imam Syafi'i, si kuatangne sino keketutne bejulu turun. Mun masih kekah, keketut bejulu turunah. Aku kadang mun araq dengan toaq te kadang. Dengan toaq te jari kadang araq seumene bejulu turun. Ndeq ngumbe-ngumbe. Nah, ino pendapat imam silain. Maka jaran te sujud ino Allah. Nah, ne julu. No. Kemudian ime. Imene sejajar kance telinge. Jajar kance telinge. Tapi nah, ini kurang lebih. No. Ini pas marang kune takbir ngone, ndak ngene andange, ndak ngene. Ndak ada push up, ndak ngene. Allahu Akbar. Lain-lain, ndeq kanggo ino. Push up ya sujud, dengan sujud dia ada push up, parah dia sujud. Lain-lain dah. Nah, jadi, nah, ini tabiq, nah. Tabiq ni, mun ite si mama, jarak antara paran ini, pukang te. Kance otakne agak jarakan sekedi. Mun pelungguh sinine, bau paling ngene sinine, bajean sekedi nenganean sinine aja. Mun ite si mama agak beran sekedi. Nah, angkatan ni. Ite si mama ni. Gunane jauq alon dah, araq ngene ye. La ilaha illallah, nyawat ketimaq. Oh, ndaq dengan alon dah. Araq dengan merekut medani ngantok mene. Ini aja ndeq sujud terang, ide ngantok ini. Dain dene sujud umandang ane tabiq. No, araq dengan ane kun sujud. Ndaq ini. Larang itu si baginda Nabi, apa kena baginda Rasul? Ndaq sujud marang kun petokolan, mohon maaf, bobo. Kita ada anjing mun tokol, kena kedue no, ini no. Ndaq ngene ino, balaq ite. Oh, ya kunte. Terus mun te sujud no tabiq leq mudi. Nah, ente leq mudi, ne, ne, tabiq, ne, no, ne. Ini mun basen tiang nama laku sekedi. Milu sujud malaku sekedi no. Ndendeq ngene. Sok ngenu-ngenu apalagi ngene. Agu ini sekali lagi amun sehat nah ende. Mun tadah-tadah gin polak je nembe je bau nembe. Sakit je bayah laun. Nah, no. No, yang ku naen te mun te sujud. Oh, jadi nah, bedeang dah ino landasan dalil. Jadi ngarang-ngarang para ulama ini. Oh, yang kun te parana sujud dalam sholat. Jadi deh ibu-ibu, amun ide ibu-ibu je kanggo, tapi kanggo dengan ni, kanggo na turun iman pelinggih, papah te sujud ino pelungguh yang perempuan kanggo dengan ni sinine. Nah, agak ripetan. Karena mara singone araq jaga dengan. Mun ite jane nganean sekedi. Nah, ni. Nah, laguq mun te sembahyang jamaah, bendaq ne beli aluq kenean tendah. Ndaq ngene aluq ndah. Ente mesaq depen masjid. Jamaq-jamaq no araq kelangan batur. Nah. No, kurang lebih ya kunte. Terus setelah ini duduk antara dua sujud. Ngene wane. Iftirash arane mun base kitab ini. Mbe aku model naene, merekun petokolan tesi duduk antara apa, tasyahud awal. Apa ngumbe aku modelne naen tesi kiri, ino tetokolin si ne. Neno naen deno. No, ini no kurang lebih no. Nah, ini kurang lebih ini. Sekali lagi, ini amun de sehat, bau de ngatur naen de. Amun de sehat, jambe je bau de. Araq dengan yang kundah tabiq no. Sebenarnya ndeq tepat, nih si tepat no. Araq dengan dah yang sakit lalu kena kebalik ngene no. Si kiri no ngene. Ngumbe aluq je nih no. Nah, nih no. Paling tepat tapi. Nah, nih. Berikutnya, setelah tasyahud ngeno, mun uras mani je tulak be uras kan, kan jawah ngoneq no. Setelah, oh, ino kan araq tasyahud akhir. Duduk tasyahud akhir ngene. Nah, tempuh sekedi apa rana nih, nih samping, nih kiri nih tempuh sekedi. Laguq naq lueq alu ngeno. Sekedi-kedi nah. Nah. Terus naen de mare singone. Ngumbe angkunda ini toqne berbeda pendapat ulama. Sai hadisna laguq lain siqna nafsiranna siq para ulama. Jadi baginda Rasul papanana nunjuk ino gerakangna imana baginda Rasul yuharrik sababatahu. Gerakang ima laguq gerakangni lain-lain carana maknainna siq para ulama. Amun ita mazhab Syafi'i ngumbe angkun ta? Nih, tabi. Allahu Akbar. Tahiyat akhir langsung pelinggih kena ima tibaq bawaq. Langsung. Ndak mantekang ye. Ima bawaq julu. Bae papana, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nah, nih, nih, nih. Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah. Ini udah sekali, no. Illallah. Terus andang bawaq. Nanda illallah. Ngene terus ndak kena. Ndeq ulah. Jadi illallah, andang bawaq langsung. Ini siq turutan tite. Kan je bergerak endah, bergerak, mbe aran bergerakna? Illallah. Ini bergerakna. Aran ndak pendapat selain, lengan pertama, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillahi, assalamu alaika." Ndak salayang dengan sing anu ndak. Laguq ini harus menambah khusyuk, ndak na bejorak-jorak. Ini ketimaq ngene ye. Bejorak ini jana. Dia lagi nambah khusyuk ni jana. Jadi kita siq turut ta, ndak turutang na. Wah, tiang jauh araq keponakan sembahyang itu nih. Aran je bebeaq ni tok kenan dengan, karena biasanya gitaq dengan sembahyang sing ngene, asyhadu an la ilaha illallah. Ternyata leq tempat ino wah ite mikir sampe leq dekeq tek kebetulan ye tini. Tini to nah. Tini lah dengan siq solat ino. Ngene aku nah. Taoq dah ngumbe aku nah keponakan, bau dengan. Bau dengan leq dekeq tini nih. Parane salah, karena biasanya gitaq dengan nunjuk ngene kan. Artinya apa, Bapak Ibu tiang? Alur tersebut kelepuanna, kan jemaq gitaq pelungguh misalna dengan sing eno wong kunen dindik tebengaq. Ndeq tidak ndak ada nurut-nurutang no, iya kena kena no, ndak. Bedeang ite penjauhan ndak, tebulaq kenjuk anu dengan. Karena bedeang ite dalil siq kuat endah yang pun bani para ulama te ngambeng ite, oh, nih, turut, ngene no. Nah, makanya ite nih. Terus to iman dah bau nangane, tabe. Bu neleq ite, bu neleq te, bu neleq tene. Apa dah nunjuk no? Sai, dua, telu. Sai, dua, telu. Bau pelinggih ngene. Atau ne, atau te. Bimbi no. Sonda dangane mana pistol dang. Asyik. Araq ndeq dengan sing ngono-ngono, bodo dana nembak no. Jangan. Nah, ini kurang lebih. Ndak pada pistol ngene. Ndak. No. Selesai innaka hamidum majid baru te salam. Kan. Salam ino kan si wajib ino salam si pertama. Si aning kanan. Terus ya assalamualaikum warahmatullah. Amun ite dalam mazhab Imam Syafi'i. Mun mazhab Maliki full salamna, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mazhab Maliki ngepen. Mun ite jana, "Assalamualaikum warahmatullah." Nah. Ini carante. Jadi, wassalamualaikum baru nandang itu atau warahmatullah baru nandang itu. Ini kurang lebih. Assalamualaikum warahmatullah. Andang tengah dulu. Assalamualaikum warahmatullah. No. Atau warahmatullah tu nandang itu. Assalamualaikum warahmatullah. Tang tengah julu. Assalamualaikum warahmatullah. Ya kunta. Ciri ni ndeqne kanggo anang bembe. Araq dengan, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Apa je gitaq dengan ngene, ha? Dan kanggo no. Kan araq dengan ngono ya no. Ndak, ndeq ulaq. Jadi ne dadan terus andang kiblat. Otak te doang si andang kanan, andang kiri. Ya no. Oh, laguq ya sunahne si baru. Assalamualaikum warahmatullah. Andang tengah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, konte. Nah, ini memang lueq tene papah te salam ino. Mun tejari makmum, teberniat bare leq salam nun jawab salam imam, papah te salam. Laguq jemaah, laguq ndaq ke ngene kada. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam. Ndaq ke ngene ongkat. Tetep ucapan salam, assalamualaikum, cuman niat dalam hati doang. Nah, araq dengan ndaq ngene, imane milu ngene. Ngene. Nah, ini mohon maaf, ite pribadi jari anakne ndeq tetoq dalil ino ke. Ide sing gawe ibadah, ite mbe dalil dino. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ndeq kite ngendeng kepeng ini. Ndeq tetoq dalil ino ite. Ni ampun ndeq tegirang ngaduang. Ciri mun araq ngaduang, pada ite mbe dalil de kire-kire ino. Ah, no, ni, ya. Jadi ini kurang lebih praktik salat lengan awal sampai akhir. Nah, be ngene lah kurang lebih. Kita perhatikan ini ke. Mulai lengan butang ngono tapi. Nah, mulai berniat lah. Oh, langsung. Allah. Ruku. Sami Allah. Turunang. Terus. Nah. Duduk antara sujud. Nah, sujud malik. Langsung tiba tahiyat. Nah, tahiyat akhir. Sungkene terus illallah. Kemudian mudah. Insya Allah selapuq tetau kan. Nah, jarine ialah kurang lebih apa, model gerakan salat ini siq kuatangne dalam kitab-kitab fikih, terutama kitab-kitab fikih mazhab Syafi'i. Mara misal matan Abu Suja, Safinatun Najah, Fathul Qarib, kemudian I'anatut Talibin, kemudian Hasyiah Imam Baijuri, kemudian Kasyifatus Saja, Nailur Roja, dan Al-Majmu'. Lueq kitab-kitab mazhab Syafi'i. Nah, ini kurang lebih carane praktik salat. Sekali lagi, ini tata cara salat dengan si masih seger. Nah, dengan si masih ndaraq pantanganne ke. Misalnya naen te sakit, bau beje bonde. Nah, no deh kurang lebih ke no. Ya wah juluq ruana leq kalem sini kan. Ke berikutnya kita serahkan ke moderator. Tafadhol. Masya Allah, barakallahu fiik, Ustaz. Terima kasih kepada Bapak Ustaz. Semoga apa yang telah yang disampaikan jadi poin penambahan untuk perbaikan salat-salat ke depannya. Mungkin lewat penjelasan Bapak Ustaz itu, araq sing kurang tepahami, araq sing apa namanya mengganjal, ya, araq sing terkemana. Nah, kami moderator buka tiga pertanyaan dulu seperti itu. Kepada jamaah, mungkin si Mary mungkin duluan, silakan. Ayo, Guru Rahim. Dia bawa lah. Langsung ke Ah, sila. Waalaikumsalam. Kaitannya dengan iktidal ini, yang kami selaku makmum, ada, menurut yang baca ada yang berpendapat bahwa itu pada saat sami Allahu liman hamidah, makmumnya cukup mengatakan doanya saja, Rabbana lakal hamd. Nah, itu kaitannya dengan iktidal tadi. Yang kedua, Pak Guru, kaitannya dengan doa kunut niki. Sebab sering kita laksanakan pada saat nazilah niki banyak yang membalikkan telapak tangannya. Sunnahkah niki, Pak Ustaz? Kami sering kita kerjakan niki. Mohon penjelasan Pak Guru supaya kami dapat melaksanakannya atau tidak. Terima kasih. Assalamualaikum. Oke. Waalaikumsalam. Pertanyaan yang kedua, Fadal, Ustaz. Labbaik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kaitannya dengan lafaz tahiyat. Kadang sering kita mendengar dalam sholat, ada yang mengatakan at-tahayyat. Ada yang mengatakan at-tahiyat. Nah, niki maksud tiang, ya, kena neranjo jamaah. Jadi kena, jadi terturut. Nah, niki mohon penjelasannya. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Silakan. Terima kasih, Pak Moderator, untuk pertanyaan singkat. Mungkin sampun terapatang saf, lurus dan rapatkan saf. Karena dengan lurus dan rapat saf sebagian dari kesempurnaan sholat. Mbe siq teturut gerigiq nae ente ke pada gerigiq nae atau tumet tali mudi-mudi? Mbe apa sih rapet lurus saf nih kan? Mbe siq kena. Terus yang kedua, atau timuq ke teisiq julu atau leq mudin imam, ngono kan kebanyakan niki. Masbuk siq mudi lah. Jarang siq mele tipe mudin imam, ngono julu, ngono. Kosong-kosong, kiri kanan kosong, terus di tengah berisi, ngono berisi, tembak mbe isi. Oke, terima kasih, Bapak Sekretaris, kepada Bapak Guru untuk mohon dijawab. Nggih. Pertanyaan pertama, amun tejari makmum, papahna sami'allahu liman hamidah, apa pelungguh baca? Ulaq kita baca sami'allahu liman hamidah endah, atau sekedar Rabbana lakal hamd, atau mbe kira-kira? Nah, jadi memang araq eno arane mubalig arane. Mubalig sino si nyampeang suara imam. Misal dengan sholat di Masjidil Haram atau di Masjid Azhar atau di Mesir. Eno arane araq mubalig. Nah, mubalig sino penyampai suara imam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngene. Agak nang umbe sangat dengan silik jauh eno ndeq dengar suara imam. Amun ie jari mubalig no, penerus suara imam, baruq ne Rabbana walakal hamd. Nah, eno papahne sami'allahu liman hamidah. Eno untuk mubalig arane. Penyampai suara, misalne, tuh sholat di lantai telu. Sanine dengar kan? Dia tahu, ha? Maka araq tene sekeq jari mubalig ne, penyampai, penyambung apa arane no, suara imam tipe itu. Boleh angkat nama manik sino, agak dengar lah itu. Laguq mun tamara biasa ngene jaq ne, ite dalam mazhab Imam Syafi'i tetep sunahang ite ngenang sami'allahu liman hamidah, baruq te Rabbana lakal hamdu mil'us samawati sampai selesai, atau baruq te baca hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, mbe-mbe te baca sino. Nah, no kurang lebih deh. Nah, kedua apa no? Kunut. Kunut nazi. Kunut. Araq dengan kunut. Balikne umane. Anu kan, maraq nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nah, Allahumma kshif annal bala wal ghala. Sampai selesai. Kira-kira eno mbe lengan mbe sino? Leq kitab Al-Majmu' karangan Imam An-Nawawi. Ini biasane ite mazhab Syafi'i, biasane ini jari rujukan nah. Eno jelasane siq Imam An-Nawawi. Jari eno kan dengan nolak balaq bencana. Ya ampun sebagai isyarat nolak ngeno ite. Mun ngene jaq kete bencana ngene eno. Isyaratne ngene eno ya ampun. Nih, eno dalam apa arane kitab Majmu' karangan Imam An-Nawawi. Ni ampun ngene ya konta. Nah, ini makanya kadang, yo, kan jaq ndeq naraq musibah, kan ulaq tengene, kadang mbe-mbe tempat, kadang araq dengan dakaq ndeq naraq musibah. Nah, ini yang kuna setiap subuh. Kenapa? Agen tejaga musibah-musibah si gen dateng sino. Kan ite taoq peran dateng musibah ini. Makanya apa nah? Oh, iya, dokan leq kitab Al-Majmu' karangan Imam An-Nawawi. Ini kurang lebih. Nah, pertanyaan berikutnya. Umbe je siq kenaq bacaan tahiyat sino. Memang mulai kitab ni, ini kurang lebih araq dua bacaan tahiyat ite jelasang. Nah, laguq si biasa keduang te mare si dengar te mare biasa si apal te bareng-bareng. Mbe siq kenaq at-tahiyatul mubarakatus atau at-tahiyatul mubarakatus. Baris bawaq jari itu. Baris bawaq. Dia tipis. Jadi tahiyat ini termasuk rukun qauli. Apa rukun qauli? Harus nekenaq siq tembace ye marangkun Fatihah. Fatihah ini harus nekenaq, ndeq kanggo salah. Siq tembace ye. Yang pun tebelajar makhraj huruf dan lain sebagainya. Maka umum kun tembace ye. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibah sampai selesai. Nah, laguq kan ite taoq, imma telinga iba dengar no ke keliru. Atau mungkin si nyebut no ke nah keliru ke Allah alam. Nah, jadi laguq ala kulli baris bawaq hanu. Ndeq na at-tahiyyatul lain artino. At-tahiyyatul. Nah, at-tahiyat penghormatan. Kan ngono arti kurang lebih. Nah, berikutnya. Ngombe angkun telu rusang saq. Ni dulaq repot-repot, ni udah turut no. No, ni kena ini turut. Aman wane. Laguq mbene udah turut tumat. Nah, sile mudi. Jadi sile mudi tene tu ada selapuq. Nah. Ndeq turutang belone si bejulu. Mun turutang belone bejulu, ndeq lagi lurus. Kenapa? Mohon maaf, ini nanti teponcak, arahnya teponcak no. Udah si belo-belo, belo ane bejulu nenek. Nah, turutang ya belone laguq tabe. Nah, ini jadi kurang. No. No, ndeq ulaq ngitaq gerigiq batur. Tumatne ngitaq. Nah, ni mana? Nah. Ndeq ke jaga je musuh, ndeq kedang ni dang itu. Ndak. Tetep ripetang sap. Oh, ya, jadi ukurannya ya kurang lebih carante ngerapetin sof atau ngelurusin sap. Nah, kekemeni waraq no, turut bini. Ini dulaq repot kan. Kadang araq dengan ndaq leq sopoq masjid no keliling imam no. Kumbe apa ne keliling, neng gitaq sap si masih bolong, sap si masih ndeqman lurus, keno. Nah, laguq ida kan mun pelungguh kan sekali muni maq rapat-rapat lurus-lurus, tulak be keliling-liling kan. Rapat-rapat lurus-lurus, wah, kan jadi wah pada toaq, maq tetep pantok ke dia pada gi milih rusang sap. Bebeaq ino. Bebeaq aja beru tepantok-pantok, adeq-adeq sing ngaji li bale no. Lamun pelungguh je cukup menono kat imam baka segera lurusang rapetang. Jadi sekali lagi ukuran rapat apa ukuran lurusne ino gitaq tumat siliq mudi. Nah, ya muah lurus idap tumat nabi ye wae. Nah, dah kan di dulangan ni, nah, ini betoak deh, mun wah lurus kena idapne ye wae. Sang dabot alo ngene ngono. Nah, ini nah. Makanya gitaq tumat mesaq ni wah leq mudi no aman wah ini insyaallah. Nah, oke. Deh. Nah, ngono kurang lebih. Rukuk endah, Pak Ustaz. Ah. Belangan temulai ngono baris. Belangan temulai minasap. Aran je tetu ini kadang itu si mama ini. Neman pul itu minaq te leq mudi. Apa je angkan, apa je paliq tendi. Temaliq lesi tu kele balik atau ngumbe. Jadi mun te minaq sap no. Itu si berjamaah no. Nah, leq mudin imam julu. Mudin imam. Selain no, jadi nah apa ngata? Nah, pada-pada lah. Mun waloan le itu. No, terus no. No, terus anu dah no. Mudi keno no no keno sampai bueq ndeq ne kanggo sebenarne minaq leq mudi no sebelum ne full sap siliq julu ne. Minaq leq mudi ndaq man julu. Kadang araq dengan minaq tau tone dene milih-milih tengaq. Kadang araq dengan ngono. Oh, jadi tengaq julu ampoq kanan kiri kanan kiri tengaq nah ngono udah ngono. Jadi kan bagus sap jadi nah. Ni jendeq, ndeqman pul tuduq, minaq. Itu mah itu minaq, ini itu. Oh, kan akan ba aran jendeq, tebareng-bareng lah sering pergi. Memang ya ini PR tebareng-bareng. Ndi, jadi pelungguh ke tepada saling badaq lah. Muleq Mesir ino jaq ne. Oh, mun araq dengan sipe lagi goang-goang sap ne ngawek kita kene ngono. Agak ne ngumbe, agak ne lurus, agak ne rapat sap ini. Jadi jemaah ke insyaallah araq setene jelasang si para ulama insyaallah. Ke ngumbe ongkon te ndeq tamele lurusang sap apa maune dengan si nyambung sap apa pahalane. Araq jelasin dalam kitab oleh para ulama melalui hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, deh. Nah, insyaallah ke tatene juluq. Silakan. Semoga